Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, un seul Dieu, Amen, que sa bénédiction repose sur nous maintenant et pour toujours. Amen. Aujourd'hui, on a entendu ensemble euh, un passage de l'Évangile selon Saint Jean, chapitre 6. Et d'ailleurs, la semaine dernière, on a entendu la première partie de ce chapitre-là qui parlait du miracle de la bénédiction des 5 pains et des 2 poissons. En fait, le chapitre 6 a commencé par ce miracle, mais il a été suivi par la marche de Jésus sur l'eau quand il est passé de l'autre côté du lac et il est allé voir ses disciples. Et après, une grande foule était allée le chercher après ce grand miracle de bénédiction des 5 pains et 2 poissons. Et après ce passage, il vient dans lequel le Seigneur, il attire leur attention sur la question « Pourquoi vous me cherchez? Pourquoi vous cherchez le Seigneur ?» Il leur dit « En vérité, je vous le dis, ce n'est pas parce que vous avez vu des signes que vous me cherchez. Ce n'est pas parce que vous avez vu des miracles, mais parce que vous avez mangé des pains à satiété. Il faut vous mettre à l'œuvre pour obtenir non pas cette nourriture périssable. C'est parce que vous avez mangé, vous avez été rassasié, vous êtes en train de me chercher maintenant. Parce que vous ne voulez pas vous mettre à l'œuvre et vous voulez toujours chercher cette nourriture périssable. » Et là, il nous attire l'attention sur la nourriture éternelle dont il souhaite nous donner et aussi sur la relation dont il souhaite avoir avec nous. C'est quoi la relation dont le Seigneur cherche à avoir avec chacun de nous? On a entendu dans les Actes des Apôtres le passage de l'appel de Saint Paul. Et à ce passage, d'ailleurs, il est répété 3 fois dans les Actes des Apôtres. On le trouve dans le chapitre 9, le chapitre 22 et le chapitre 26 des Actes des Apôtres. Parce qu'à chaque fois, Saint Paul, il rappelait comment il a été appelé. La première fois, c'était le passage dans le chapitre 9 de l'appel de Saint Paul lui-même. Et ensuite, dans les chapitres 22 et 26, c'était Saint Paul lui-même qui rappelle à la foule comment il a été appelé. Et d'ailleurs, le livre des Actes des Apôtres, c'est Saint Luc qui l'a rédigé, ce n'est pas Saint Paul. Alors, il aurait pu le citer d'une manière en résumé, mais à chaque fois, il le cite en détail. Dans les 3 passages, on trouve le détail de l'appel de Saint Paul. S'il a fait ça, c'est parce que ce passage, il contient une information et un enseignement important. Quand on lit ce passage, on voit que Saint Paul, il dit qu'il était en chemin vers Damas et tout d'un coup, vers midi, c'est-à-dire en plein soleil, une grande lumière venant du ciel resplendit autour de moi. Il était au milieu d'une grande lumière qui a resplendi et qui l'a entouré. Et lui était dans cette lumière. Et cette lumière n'était que le Christ lui-même qui lui est apparu. Et dans les 3 passages, il a cité la même phrase, qu'il était entouré de lumière et que lui était au milieu de cette lumière. C'est-à-dire, le Christ l'a entouré et Saint Paul était en Christ. Cette phrase « en Christ », Saint Paul l'a beaucoup utilisée dans ses épîtres. Il l'a citée presque 175 fois dans un ensemble de 14 épîtres qu'il a rédigées. Et dans son épître aux Éphésiens, le premier chapitre, il a cité ce mot-là « en Christ » plus de 14 fois dans un seul chapitre. Pourquoi? Parce qu'il l'a expérimenté, il l'a appris. Ce n'est pas un mot qu'il a appris par enseignement, mais qu'il a appris par expérience, qu'il a vécu. Quand le Christ lui est apparu, c'est comme s'il l'a pris dans ses bras, dans cette lumière-là. Et il était entouré de cette lumière de partout. Et quand le Christ lui a parlé, il lui a dit « Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu » Mais je n'ai jamais persécuté. Je t'ai vu de loin quand tu étais encore en vie, Jésus, mais je ne t'ai pas persécuté. Je persécute plutôt les chrétiens et pas toi, Jésus. Mais en fait, quand il était en Christ, et comme chacun de nous est en Christ, parce qu'il porte le Christ en lui, et le Christ nous porte en lui également,
À chaque fois qu'on est persécuté, à chaque fois qu'on est dans l'épreuve, dans la douleur, le Christ, il partage avec nous cette même douleur. Et c'est ce qu'il voulait apprendre à Saul ou à Paul dans ce qu'il lui était en train de dire. Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu? Sachez que quand il y a des persécutions, il y a des épreuves, il y a des difficultés, c'est pas qu'on est en train de les passer tout seul, sans la présence du Seigneur en nous. Quand vous mangez le Christ dans son corps et son sang, le Christ habite en vous et habite en nous tous. Et quand il habite en nous, c'est une habitation vivante. Ce n'est pas une habitation comme les autres. Ce n'est pas juste on habite ensemble et qu'on partage des choses, mais on les vit ensemble. Il vit avec nous notre douleur, notre souffrance, notre réussite. Tout ce qu'il nous arrive, il le vit avec nous. C'est vraiment joyeux d'entendre ça. C'est ça, cette relation dont le Seigneur veut qu'on ait avec lui. C'est pour ça qu'aujourd'hui, on a entendu ce passage des Actes des Apôtres, en même temps que cet évangile qui nous parle du Seigneur qui leur reproche qu'ils le cherchent pour une nourriture périssable et qu'ils n'étaient pas attentifs de chercher une nourriture plus pérenne. Sa présence parmi eux, sa présence en eux. Est-ce que vous me cherchez parce que vous voulez que j'habite avec vous? Est-ce que vous me cherchez parce que vous voulez que je sois dans vos demeures, dans vos maisons, dans vos cœurs, dans votre vie, que je vis avec vous? Vous me cherchez parce que vous avez besoin de telle ou telle chose. Parfois, notre relation avec Christ se limite à des demandes, une liste de souhaits. Et on attend de lui que cette liste. Et même on le met à l'épreuve. Si cela n'arrive pas, tu n'existes pas. Si tu ne m'aides pas à réussir cet examen, tu n'es pas là. Si tu ne m'aides pas à réussir ce projet, je ne crois plus en toi. Mais lui, il leur a dit simplement, pourquoi me cherchez-vous? Pourquoi? C'est la même question qu'il a demandé à qui? À Judas. Pourquoi tu es venu me chercher? Pour quelle raison? C'est une question qu'on a tous besoin de se poser à nous-mêmes. Est-ce que tu le cherches pour être en lui, pour qu'il soit en toi, qu'il habite en toi, qu'il t'accompagne dans tout ce que tu es en train de faire, ou tu le cherches avec une liste à la main et tu le mets à l'épreuve? النهارده احبائي سمعنا مع بعض انجيل يوحنا الاصحاح السادس، والايات اللي سمعناها النهارده بتيجي في تسلسل احداث موجود في الاصحاح السادس. بيبدا بمعجزه اشباع الجموع، معجزه الخمس خبزات والسمكتين، وبعديها نعرف ان رب المجد طلع ومشي على الميه وعبر للناحيه الثانيه، والناس كانت بتدور عليه في كل مكان علشان تلاقيه. فلما شافوه، وده الجزء اللي سمعناه النهارده، كانوا بيسألوه وبيقولوا له انت كنت فين؟ فقال لهم بمنتهى الصراحة، الحق الحق أقول لكم تطلبوني ليس لأنكم رأيتم آيات. يعني بتدوروا عليه مش عشان شفتوا معجزة. تخيل انك مش بتدور عليه حتى علشان معجزة انت بتطلبها، بل لأنكم أكلتم من الخبز فشبعتم. لمجرد ان انتوا كلتوا وشبعتوا فانتوا بتدوروا عليه. اعملوا لا للطعام البائت بل للطعام الباقي للحياة الأبدية. بيلوم عليهم العلاقة. طب انتوا بتدوروا عليا ليه؟ قعدتوا تدوروا وتبحثوا وتشوفوا انا رحت فين، وبتشوفوني انا هكون معاكم باستمرار ولا لا. يا ترى بتدوروا عليا ليه؟ عايزيني اكون معاكم ليه؟ عشان بس كلت لقمة وشبعت؟ عايز على طول يبقى الأكل موجود باستمرار بدون تعب؟ يقول لك اعمل، اشتغل، مش علشان الطعام البائت ده بس، لكن اشتغل كمان علشان حياتك الأبدية. طب ايه يا رب طبيعة العلاقة اللي انت بتطلبها مننا؟ نلاقي النهاردة في الإبراكسيس نسمع فصل من أعمال الآباء الرسل اللي بيتكلم عن دعوة شاول، والجزء ده اللي سمعناه
بيتكرر 3 مرات في أعمال الرسل، في الإصحاح التاسع والإصحاح 22 وإصحاح 26. لأن أول مرة بيحكي قصة دعوة شاول أو بولس، وبعدين في 22 و26 بولس نفسه بيحكي للجموع إزاي تمت دعوته وإزاي كانت اللقاء بينه ما بين رب المجد. وشيء غريب ان يتكرر نفس الكلام 3 مرات في كتاب ما كتبوش بولس، لان اعمال الرسل كتبها القديس لوقا. كان ممكن يذكره باختصار، او يعني يكتب كام عباره كده يفكر او يذكر الناس باللي قاله في الاصحاح اللي قبل كده، لكن ذكره بالتدقيق، وده لانه فيه رساله مهمه في مجموعه الايات دي. ونلاقي المشهد اللي بولس بيحكي فيه ازاي رب المجد ظهر له، بيقول وفجأة وأنا يعني كان في وقت الظهر في عز الشمس، يعني ظهر نور عظيم والنور كان حولي. يعني أنا موجود والنور ده حواليا من كل ناحية، يعني أنا موجود جوه النور والنور ده محوط عليا من كل ناحية. إيه النور ده يا بولس؟ النور ده كان المسيح نفسه، هو اللي ظهر لي، وهو اللي ملاني كده كأنه خدني في حضنه وحوطني من كل مكان. ونفس العبارة دي متكررة في ال3 أجزاء، كان نور حولي. ومن هنا نفهم العبارة اللي كررها بولس الرسول في رسائله يمكن أكتر من 175 مرة، كان كل مرة يقول لك في المسيح، يجي يسلم عليكم في المسيح، يجي يكلمك في موضوع يقول لك في المسيح يسوع. ايه في المسيح ده؟ يقول لك لان انا اول ما اتعرفت عليه حطني جواه، بقيت انا في المسيح. زي ما كده المسيح نفسه كان بيقول انا في الاب والاب فيا، بقى انا في الاب والاب فيا وانت فينا واحنا فيك، لان احنا بناكلك وبناخدك في الجسد والدم، فانت بتكون ساكن جوانا بتكون معانا في كل وقت. فأصبحت العلاقة مع المسيح مش علاقة خارجية من بره كده بس، يعني زي 2 عايشين مع بعض، لكنها أصبحت علاقة داخلية. وده ما هو أغلى. شوف كده لما 2 كده متجوزين، في حاجات بيبقوا بيشتركوا فيها، لكن في حاجات بيعيشوها مع بعض، دي أسمى وأعلى. الحاجات اللي احنا بنقدر نعيشها مع بعض دي فيها سمو في العلاقة، وده اللي هو ربنا عايزه، ان انا اعيش معاه، اعيش فيك وانت تعيش فيا. وعشان كده لما ظهر لي قال له شاول شاول لماذا تضطهدني؟ بس انا ما اضطهدتكش، يعني وانت عايش شخص المسيح لما كان موجود على الارض شاول ما كانش بيضطهده، ده انا بضطهد المدعوين مسيحيين. ليه انت بتقول ان انا بضطهدك؟ لان ببساطه انا فيهم وهم فيا، فاي الم بيعود عليهم بيعود عليا. فما تفتكرش ان اي ضيقه او الم او تجربه انت بتمر بيها لوحدك، او بتمر بيها من غير ما المسيح يكون فيك شايلها معاك. شيء محزن جدا لما تفكر ان ربنا معايا، شايل معايا، بمر في مشكله، في ضيقه، في تجربه، في مشاكل في الشغل، في مشاكل في الدراسه، ربنا معايا في المشكله. احيانا بتبقى علاقتنا زي ما الناس دي كانت بتدور على المسيح بلست الطلبات، انا عايز اكل، انا عايز كذا وكذا، انت ما عملتش ده، وبتحطه كده في اختبار، كأن علاقتك مع ربنا بتحطه هتنفذ لي ده ولا مش هتنفذه؟ لو نفذته تبقى موجود. وكتير من الناس تقول لا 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 ربنا مش موجود، لو موجود كان عمل لي كذا وكذا وكذا، ولو ما طالما ما عمليش الحاجات دي يبقى هو مش موجود ومش مهتم بيا وما بيحبنيش. ده هو فيك، ده هو عمل كل ده علشان يسكن جواك، علشان علاقتك بيه ما تبقاش علاقة خارجية، ولكن علشان يشيلك انت بالمشاكل بتاعتك كلها ويمشي بيك. فبولس اللي ذكر كلمة في المسيح بالكمية دي، وفي رسالة أفسس الإصحاح الأولاني بس ممكن أكتر من 14 مرة بيقول في المسيح يسوع، وفي الآخر يقول لك أسلم عليكم في المسيح. في المسيح كلمة كررها كتير جدا لأنه عاشها، اختبرها، حس بيها، حس بالمسيح شايله، خده في حضنه، حس ان هو ماشي في كل التجارب اللي بيعيشها دي وفي كل المشاكل اللي بيقابلها محمول على ايديه. هيحصل ايه يعني؟ هيجرى ايه؟ طالما انا معاه يبقى هتمشي بسلام. المركب هيبقى فيه موج، هيبقى فيه ضيقات، هيبقى فيه مشاكل،
هتبقى في أوبئة، هتبقى في كوارث، هتبقى، لكن أنا في المسيح، أنا محمول على إيديه، هو شايلني، واخد باله مني، بيرفعني في كل وقت. مشاعر جميلة جدا. هي دي العلاقة اللي ربنا نفسه إنها تبقى ما بينك وما بينه، علاقة فيها إحساس بالعشرة، إحساس إن في بيننا وبين بعض عشرة قوية وفي علاقة كبيرة جدا. موضوع كبير جدا. الموضوع ما بيتلخصش في ممارسات أو أحداث أو ضيقات أو مطالب أو لا، ده أنا معاك، أنا شايلك على الأذرع الأبدية، أنا معاك في كل وقت. اشعر دايما ان ربنا موجود في حياتك. هتلاقي عندك خشوع، هتلاقي عندك كده مخافة، هتلاقي عندك رغبة انك تحافظ على نفسك، تحافظ على حياتك الروحية، تحافظ على علاقتك بيه. ازاي وربنا موجود تفكر تعمل خطية؟ حتى ما تقدرش. لو بتفكر ربنا جنبك واقف جواك، مقدس هذا الجسد، مقدس هذا الفكر، مقدس هذا البيت اللي انت عايش فيه، مقدس كل مكان انت بتحل فيه، حياتك هتختلف، نظرتك لحياتك انت نفسها هتختلف. هو ده اللي ربنا نفسه ان احنا نعيشه، ان احنا نعيش فيه وهو يعيش فينا. ربنا يدينا احبائي ان احنا نكون متمتعين بوجوده في حياتنا. له كل مجد وكرامة من الآن وإلى الأبد، آمين. Neye tochen o